Sal kiman hoise? 62 hoi jaise. Bacha charta tu kun para sabo? Etu laga tension te thake. Ami muri jale kun para sabo? Ama bi nai. Aro mon dukh bishi thake. Etu video, moi jun la video bhini nohoile bhai khan para dikhise na, alag alag jaga te dukh kurina thakile bi, apni takhan te ki message dibole mon hobo? Moi mon dukh tu bishi. Moi la end para tu eku napare. Apni la osor te tai la dukh ani dise, etu moi la modot ase. Baki apni khan para modot kuro nokuro, apni la khushi ase. Moi bi jodi apni khan para modot kurise koile, tai ke poisa te nohoi na, chutu hoile pan dukan nohoise koile food stall. Ajikali toh food stall toh bishi bhal para chole. Chana mix aro etu pani puri ena la type la food stall khan chutu ena khuli dise koile, tai bi daily basis te kam kurina earn kuribo pare. Aro bhal kam kuri dibo. Jodi apni khan para modot kurise koile, apni khan para modot kura nai koise koile, moi bi eku kobo naparo. Ghor te ase, etia baba la ghor te. 12 baji hoise, 1 baji hobole ase. Etu ase tai khan la chutu room. Etu te bacha tinta tai. Acha, acha, acha. Etia rest kuribo. Etia moikhan tate rubbish khan uthai na ghor ase, plastic khan. Etu toh pukha toh bishi pukhi na ghor ase. But etu weight te saise koile toh plastic khan he ase. It's come around like 5 kilo. 5 kilo la kiman bi poisa pabo? 5 kilo la kiman pabo plastic? 150 pabo. 150. To ene de tai morning sham jai koise. To tate para ene kobi morning te 150, sham te 150. Or 300 per day na. Aro hodai to jabole pare na napare? Hodai to napare. Hoile bi kin bir loa khan olop milai le ene 400, 500 to olai jai. Hoile hodai to jabo napare ro na? Chance nai, bura ho jabo na. To hodai bi jabo napare. Aro etia tate para aha bi moikhan toh 6 mile, 6 mile te uthaise ro na? Oi, 6 mile bridge te. Hoi, 6 mile te United Village te anibole thakise saman toh. To auto bhara te 100 jaise. To apni khan ene bhabna kurise. Iman dukh pa garbage uthaise, etu pasat te tate bi aro 100 auto bhara dina anibo. To profit toh saina jaise koile toh ene kobi, mohina te 30 days exact jaise koile bi kamai toh bishi komti ase. To ketiaba toh bishi bhag toh jai najai ena ase. To moi niju bi tai la garbage utha toh kiman struggle ase, kiman dukh pai, etu experience kuribole moi bi jai. Video toh ami khan dikhi thake, tai manu khan ki ki bi koi, tai ena dukh pai ase, ki ki ase, nohoile bi real te kun bi feel kurai nai pare. Real te kun bi tui lote ena garbage uthai saise? Moi la bishi aha manu nai. Kun bi napare etu. Baba, moi apni la piche te real te aha toh apni la dukh janibole na, apni etu utha te ki dukh face kuri, etu janibole nimite moi apni la piche te aha. Aji moi jana toh garbage utha te ki janise koile bishi dukh ase. Real te experience kura toh ami khan video te sa nishina, koa nishina, dikha nishina easy nai. Etu eman tough ase, tate chapra khan khula khuli kurina phasi thakibo, bottle alag kuribo, plastic etu rusi khan alag kuri dibo ena. Aro etu opor te eman smelly na, eman smell mare, eman smell mare. Apni khan, moi bisas nai koile apni khan ekbar jai na 1 second khan bi khara kuri napare. Moi toh na olop morai mora nai. Matha te uthi jai. Ena ase. Apni lote moi bi experience kurise de. Bishi dukh la kam ase. But moi la ekta question ase na. Apni etu kam kura toh sorom lage na nalage? Moi la chokra, moi eku rasta nai toh. Upai nathaka para dukh pa para sorom nathaka hoi jaise. Kuribo lagia laga hoi jaise. Etu ase. Baba, etu kam toh apni sorom la kothai nai. Bishi dukh la kam ase. Moi bi kurise. Bishi dukh la kam ase. Apni dukh napai? Dukh tu bishi pai, bacha. Hoile bi ki upai? Kiba kibi Construction laga kiba kibi kam kuribo koile bi napare. Aru etu enka ganda kena kunba time te bi bemar bi hoi jai. Hoile bi eku rasta nai. Manu ke bhik mangi jabo koile bi upai nai. Aru ini upai nathaka aru etu chubole ulai jai. Etu para etu kam kuri thake. Thik ase. Apni la age to kiman hoise, sal kiman hoise? 62 hoi jaise. To moi upai nathaka hoise. Bacha charta tu kun para sabo? Etu laga tension te thake. Bishi mon dukh hua para hi etu chua laga ase. Ami muri jaile kun para sabo? Ama bi nai. Aru mon dukh bishi thake etu nimite kam kuri thake tu. Bishi mon dukh la kotha ase. Baba toh 60 years hoi jaise. Tai maiki bi nai. Tai ekdum hosa kotha koise. Achanak te tai ke bimar hoise. Nohole bimar bi ena serious bimar hoise. Ena koise koile bacha khan toh kina tai ke sabo aro tai khan niche te kina sabo. Etu bi ekdum question dangor ekta ase. Nohoise koile tai achanak te morise na. Ena ki ki hoise koile bi bacha khan la future toh ki hobo? Toh baba koa toh tai etu khan sob te loina bishi tension te ase koi. Baba, apni asol toh jonam toh kote hua ase? Moikhan bosti para ase. Kuntu bosti, kuntu district te? Shibung, Shamator district na. Shamator. Apni toh Shamator la ase? Shamator area laga ase. Acha, acha. Shibung para jonam hoise. To etia kiman sal hoise bosti te ekbar bi ghurai ase na ghura nai? Chutu time te thakise hoilebi dangor howa piche te eneka hawa te jai ase. Dadi. Acha, apni kiman sal tak apni tate apni la bosti te thakise? 15, 20 years tu thakise bola. Acha, to apni la family te kiman manu ase? Moikhan charjun thakise. Hoilebi sob alag alag jaga te helpless hoi jaise, harai jaise, aro kheti bari bi nai, ghor bi sob harai jaise. Etia tak toh hoile homeless ase, upai nai. To apni khan ekta ekta log kuri na nokure? Apni la kokai khan na bhuni khan na kun kun ase? Kokai toh morise, moi la bhai khan, bhuni khan ase, hoilebi tai khan bi alag alag jaga te nijor nijor rasta te hoi jaise. Acha, acha. Ekjon ekjon para save kuribo napara hoi jaise. Mane ekta ghor te ekta dukh ahi jaise na. To ekta ekta logot kotha kure nokure? Actually bi means help kuri naparise koile connection ase na, ekta ekta logot kotha kure nokure? Phone te tu kunba time te kotha kuribole bi chance nai. Bishi mon dukh laga kotha ase. Baba, apni ke moi ekta kobole mon hua toh, jodi etu video, moi jun la video dikhise, tui la etu, tui la bhuni nohoile bhai khan para dikhise na, alag alag jaga te dukh kurina thakile bi, apni tai khan ke ki message dibole mon hobo? Moi tu etu he kobo, chutu time te ami khan eki logote bhat ekta thali te khai kena ahise. Kintu etia olop dangor howa piche te kombil tu season alag alag hoi jaise. Tai khan kot kot te thakile bi, ami khan bi hoile bi log kuribole napabo, Isor ke hi tai khan tu apna khan tu moi la ghor manu jani kena thakibi. Aro moi ke support kura manu, moi ke morom kura manu khan bi sob ni. Kobole napara laga ase. Ni, moi mon dukh tu bishi. Etu bishi morom bi lage. Moi noti tu olop khushi noti dise ni. Anyway, tai la bhai kun kun ba dikhise koile toh moi la wish tu eman he hobo. Tai la side pra tai bi ena dukh kurina thakise, apni khan bi dukh kurina thakile bi, ekta ekta te ena dukh kurina thakile bi, jinda para thaka etu he bishi dangor khushi kotha ase. Ena life te sob manu toh dukh kure. Hoise koile bi ekta ekta te pray kura te yaad kuribi. Etu opor te eku nai, moi etu he koi dibo. Baba, kile iman emotion hoi jaise? Bishi sorom bi ase hoile bi, ghor manu bi sob harai ja para, ekjon ekjon bi sabole napara, sob te homeless hoi ja para mon dukh thaka laga. Ami mori jale ghor manu bi sabole napare, tai khan ke bi moi sabo napare, eneka dukh sob bhabna kurina. Baba toh bishi emotion hoi jaise. Tai la emotion dikhi na aro moi bi bishi morom lagi jaise, ki kobo. Nohoile eku nai baba na. Thik ase, apni ki kobole ase? Moi biya napai dibi bacha. Moi suku pani gira tu na. Moi ma baba para bhal para jonom dise. Moi la baba bi sabole para nai. Moi la baba bishi mon dukh para mori jaise. Moi la ama bi accident giri kena kheti para mori jaise. Etu sob bhabna kurina dadi la mon dukh crush hoi jaise. Moi khan la kheti bi sob harai jaise. Ghor tak, even ghor tak bi nathaka hoi jaise. Bosti jabole napare. Eneka life log pa para etu mon dukh para koa laga ase. Ene apni biya napai dibi, moi suku pani gira tu na. Aro suku pani giri na. Pani khabo. Suku pani giri kena moi manu morom hobole dibole la kotha koa nai. Hoile moi la life tu moi he nijor jane. Moi kineka log paise, etu kotha ase, etu para moi apuna opor te eneka huda hudi kura time te koa tu biya napai dibi. Aro viewers khan bi morom para baba ke mon biya nakori dibi. Aro ma baba laga curse, ma baba laga mon dukh ahise koile, ami nishina log pai jabo. Etu para apna ma baba thaka khan ke kiman tai khan biya hoile bi ma baba opor te aha ase, etu para tai khan ke respect aru tai khan la kotha mani thakibi, aru baba im tu nishina life log paile nahabo koina etu sob milai kena moi mon dukh apna ke bi etu janai di ase. Thank you. Bishi khushi paise etu kotha koi dia. Baba aru ama logote ki happen hoise aru tai la life kina jai ase, etu koina bishi emotion hoi jaise. Anyway, baba, apni ke olop dusra huti sabo. Etia apni iman emotion hoise nohoile bi viewers khan toh bishi janibole mon ase na, apni la detail te janibole mon ase. Etu para kotha la ase. Apni biya toh pa nai pare. Etu. Moi ena question khan huta toh. Bishi bhal ase. Biya toh pa nai na? Nai, pa nai. To thik ase, moi apni ke ekta hudibo, apni chokra time te na, chokra time te ki ki kam kuri thakise, kot kot jaga te thakise? Ami ma baba para bhal para jonom dise, hathing dangor hoise, hoile bi taikhan kotha namani kena eni bodmas bi kurise bola. Hoile bi aji moi tu dukh pa ase. Acha, study bi kurise apni? Rati te night school te olop purise, school. Class 4 tak tu puri loise. Oh, apni etu koi, ki koise, ministry na phale bi kam kuri ena koi thakise na? Ki? Etu tu ami dangor hoa piche te ase. Moi ekta kisa kobo. Moikhan Eastern phale tu sob underground kuribole de. School puraile kuribo nade. Dhuri kena underground kuribo. Poila, poila time te na, busti, busti te na. Rati, rati namra hoile bi school puribo kona ahile aro dhuri kena loi jai. Eneka dukh pai thakile, lukai kena class 4 tak puri loise. Etu piche te moi la ma baba para bi modot dibo napa hoise, eneka hoi ja piche te life tu ki ki hoi na happen hoi na ase. Etu piche te moi eni out of Nagaland phale bi olop bera thakise. Hoile bi moi ghor bhitor te tension dangor ahi jai, dukh ahi ja para stop hoi kena Isor kotha bi nakoa hoi jaise. Out of Nagaland te kot jaga te thakise? Jaipur te bi jaise. Ki ministry la kam kuri thakise? Tate 2 mahina nishina Christian laga manu khan missionary para hi lebi ase, ami ekla jane na. To baba, moi ekta kotha ko, apni koise, etu missionary la, oh, sorry, etu ena ministry la aro Isu la line te kam kurina berai thaka na, ghor te dangor dukh ekta ahise koise. Etu ki dukh ase? Temptation ase. Moi Isor kam kuri berai, ghor bhitor te temptation ena ahi thake, etu eneka howa para moi big hoi jaise. Moi opor te bia temptation na hoile ghor bhitor te. Thik ase, tui etu time te ena hoise koina tui Isor te biswas kura toh chari dise na? Nai, Isor ke tu etia tak hope ase. Hoile etu time te biswas ase, hoile bi iman tak manu para napara laga temptation aha para iman tak ase na ki koina Isor kotha bi nakoa hoise, manu ke kam, bhal kam kuribole bi sob chari dise, malis salis bi sob manu ke preaching kura. Kuntu sal te ena hoise? 2015, 15 up to ini 18 te tu dangor temptation ahise ghor bhitor te. Acha, nohoile bi etia toh tui toh manu ke massage kurina berai aro ena olop manu ke modot kura aro church time te bi berai ro na. To aro ki howa karne aro realize hoise tui? Isor para moi ke warning dise. Moi ke coffin ani de, drywall para moi ke gola kati dibo. Tumi mura jaga para moi bachai dise. Tumi kile moi ke ena kura ase, ki ki koa para bhoi lagi kena rati te supna uthi thake etu para. Ini mila khan ke kiba kibi olop massage kurile bhal hoi. Etu para hosa bi ase koina kura laga ase. Hoi. Sa kotha ase, baba koa toh. Etu Isu para dia gift toh ami khan ekdam Isu la rasta te cholabo lage. Tai para dia gift pahori na moikhan ulta pulta rasta te berai thakise koile, moikhan toh ketia bi life te bi age bi jabo naparibo ena ase. Baba bi ena la situation te olop toh face hoise naki na? Etu hoi na nohoi na kene ase? Moi napara laga ekta ase. Etu para moi stop hoi jaise Isor kotha toh. Nohole etu Tamu, Burma Tamu city na, Tibetan, Nepal, etu Tamra, hoile etu Meghalaya aro Aizawl te bi manu lui bera thakise. Ami testimony koi kena bhal kam kuri thakise hoile bi temptation tu bishi napara para moi jor kuri kena budmas kura laga bi nahoi hoile ami stop hoi jaise. Eku nohoi, etia apni realize hoina, Isor la blessing toh apni cholabo koina manu ke help kurina berai ase. Etu bishi dangor kotha ase. Question bishi hudise koina biya napabi. Moi la question etu ase. Apni etu ama toh, etu apni ke chari na jai ja, apni la wife. Tai duijun toh kinia kurina log kurise? Etu ami preaching kuri bera thakise. Isor kotha koi bera time te etu Pungro de na, log pai kena Pungro Baptist Church para holy marriage tu kurise. Acha, acha. Tai kiman years thakise aro tui kiman years thakise? Tui bishi chokra thaki thakibo etu time te ro. Nai, nai, etu tai tu bishi chutu ase. 19 or 20 years moi tu gap ase. Nai, moi la koa toh, apni kiman years thakise etu time te? Etu time te moi bi kobole napai hoile moi tu majo te 19 or 20 years thakise. Acha. Nohole morom toh ekdam mosa thakise na? Mane moi tu preaching kuri bera para na. Tai bi ami logot shadi hoise hoile bi kotha tu tai ke against nai. Tai laga galti ase bi nai, hoile bi Bible te likhise. Proverbs 19 verse 7 te thaka tu etu thik log paise. Ketia dukh te giri jabo, nijor khan tu para bi chari kena jabo. Ami dukh te bishi giri jaise. Etia khabole bi napa hoi jaba, tai bi dukh napari kena tai nijor bula ja laga ase. Etu mari kena aro jhagara kurina khita laga nai. Koise holy marriage koise na? Holy marriage kura toh kuntu Pungro de na? Pungro Baptist Church para. Acha, to apni duijun to Pungro de thaki thakise na kote thakise? Shadi kura pasat? Mane moi sob jaga te bera thaki hoile Pungro te bi Burma jabo karne ja time te church te na, moi church te jai thake, etu time te eni log paise Isor morom para na. Hoi nai, moi koa toh duijon duita shadi kura pichete te, holy marriage koise na. Na, shadi kura pichete te settle toh kote hoise, kote thakise ghor toh? Pungro te thakise. Pungro te na. Etu pichete Dimapur te aro ketia ahi? Dimapur te tu dukh pa bishi tai jaise. Maiki duijon aha toh kuntu sal te? 2015 pra ahi jaise. 15 pra effect hoi jaise problem tu. 15 te ahise, 15. Kile mane ami ghor te bishi bhag nabohe na. Ghor te bishi bhag nabohe na, Adam nishina pra. Ene Kohima te ahise, aro ahi kena Dimapur te bi ahise, ene jini jini hoile bi upai kuribo na ki kurina ahise hoile bi ghor laga dukh tu eneka ahi na. Maiki toh apni ke chari dise. Nohoise koile tai ke biya pa eku ase apni? Etu moi la maiki ke biya pa nai. Hoi, ami tai ke pali bole para nai. Tai ja jaise hoile bi tai laga bacha ke chera se kena morom nai na ki etu bhabi. Aro tai laga mon te ki bhabi thake etu. Etia tak bi tai ke khing nalage, moi bishi yad kuri thake. Morom toh kuri na etia bi? Morom bi bishi ase, hoile ulta morom tu biya pali para nai de. Life tu ki ki game saile bi rukhibo para laga ase koine tu bhabi. Aro bacha tu moi sob te care kuribo napara para tai ke dukh pa time te, bacha ke sabo time te yad ahe. Etu ase. To baba, apni huna toh Mon te bi alag alag jaga te thaki na ahise koise na? Biraise, Abui, Mon te, Tizit te bi, Tokum te bi, aro Laba Lapung te bi thakise. Acha, kiman sal thaki Laba Lapung te? Ini 2 sal he hobo naki. Oh, bishi sal thakise. Acha, Mon te Tobu te toh kiman sal thakise? Mon te toh 3, 5, 6 mahina thakise hola. Sir khan logote thakise. Sir Dongmot aro Sir Wangding na. Hoi, apni te jane tai khan pra? Tai khan bishi modot dise moi ke. Kobole napara laga, kobo napara laga poisa bi bishi modot di kena dukh te bhara te bi bacha dise. Aro yate pongji kena bi etu Sir Wangding khan poisa bi bishi modot dise. Wangding etu reformation laga na. Eneka thakise. Bishi bhal kotha ase, apni ke ena Konyak manu khan para modot dia toh moi bi huni na bishi khushi paise. Bacha, ami apni ke ekta kotha koi dibo. Koi sabi na. Moikhan ketia galti hobo, nijor para suku para dikhibo. Pap tu. Bible te koise, apuni ki kam kure, apuni nijor suku para dikhibo koise. Namora time te dikhibo koise. Etu para apuni kote biraile bi manu bhal kam kuribo nimite apuni samjhai di rakhibo. Aji moi ke koa nishina bhal kam dikha di birabi de koina etu janai di ase. Aro baba tu jua jua para kobole napara pap kam ekta hoa para aji manu laga thuk phela laga dustbin te birai ase. Hoile bi Isor tu moi ke chara nai. Etia tak morom thake. Etu tai para chari dise koile moi paralyze hobo, hilibo naparibo hoile tai morom para choto moto dustbin para hoile bi uthai kena delivery pa ase. Etu para apuni kut kut apuni ami la ghor tak ahi kena morom kura, moi ke modot dia, kotha para phali, prathana phali, duka phali, sob saman dia toh ami bishi thanks ase, ami tu eku dibole nai, hoile bi Isor apuni ke blessing hobole dibi de, koina tu janai di ase. Moi bi apni logote log kurina bishi blessing feel kure. Apni logote log kurina etu ami khan garbage utha toh ekta dangor experience ekta ase. Ami khan toh dikhai dikhi thakishe de, manu khan garbage khan utha khan. Ene Naga manu toh moi first time tui ke dikhishe. Naga manu toh first time tui ke dikhishe. Toh plains manu khan ene garbage khan utha toh moi khan na ekdam normal sai, but etia reality te moi nijor try kura piche etu toh eman hard kam ase, eman hard kam ase. Oh baba, etu garbage uthai na bera toh bishi hard kam ase. Moi bi kurise apni logote. Smell bi eman mare, smell mara sita matha te uthe. Aro apni bi koise, etu ena uthai na bera toh achanak te bi bimar hoi jai koise na apni na. Hoi, hoi. To ena la kam ase. Nohoise koile last year apni ke ena dukh kura dikhi na social media te apni bishi viral hoise. Baba toh ena dukh kuri ase, modot kuri kena. Manu modot bachi kura bi bishi dikhi ase. Nohoise koile etia moi etu te ahina sa toh Tui toh same condition te ase. Ghor bi chutu ekta ase, kitchen khan bi ena ase. Aro ghor la saman khan bi ekdam ena thik thak thakibo lage, ena te bi nai. Tui la condition ena hobo lage. Etu time te apni ke charity kurina poisa pa pra apni ke etu modot kurina ena bhal kam hoise koa la bi moi toh dikha nai. Sida sidi moi etu kobo. Ki hoise etu toh, kina hoise? Eku modot pa nai ki, ki hobo karne ena ase? Moi kobole tu etu ase, moi manu khan pra bishi modot dise, chawal khan, kha lua sob pali modot dise. Hoile bi ini adha mota tu paise. Paise ba tu hoile bi ami khan baki saki kha laga, bacha khan sabo lage hoile etu khan sob dera dise. Etu para eku function kuribo napa, olop solop bacha tu hoile olop handicap karne machine kam tu kuri dise. Aro ini ama khan kha lua tu khabo lagya hoi jai. Etu para olop solop bacha tu hoile tate khurcha hoi jai. Etu para eku kuribole para nai. Mane etu bishi pa nai koa la kotha bi nai. Hoile bi ini adha mota paise ami bi na. Matlab, tui kole matlab, pa toh paise nohoile bi apni ekta kiba stability kam kuribo nishina toh pa nai. Chance nai etu. Luck question tu nai tu na sir. Etu para moi olop solop paise, etu baki saki de ase, bishi things kotha ase. Aro olop machine kam kuribo parise tu. Bosti de na, etu hi dangor ase. Question toh moi kile hudise koile, dusra YouTuber khan hunise koile biya napai. Kile koise koile apni khan already ahina tai la charity khan banaise, aro time time te tui khan bi visit kuri thake. Tui khan already dikhi ase, tai la tinta bacha ase, aro ghor enia ase. Aro etu opor te same ami khan YouTube charity khan kurina ki ki kurina tai ke madad kuribo karne kura toh tate para eku tai ke madad toh paise nohoile bi eman ena madad ekta stability tai etu ekta kurina tui kamai na khabi de koa la jaga toh nai, moi la hisab ena toh nai. Etu tai same etu garbage hi uthai ase, olop time madad paise, etu ase garbage hi uthai ase, etu toh eku change tai ke eku change te eku life te eku change toh moi nadikhe. Etu para hi huda la ase. Ami ena hudise koina toh biya napabi, question ena hudise koina biya toh pa nai pare. Nai, biya pa nai, moi manu khan ke khai dise, eneka laga kotha bi nai, hoile bi. Aro ena dia nai, etu kotha bi nai, hoile bi eni paise, bishi paise, things ase. Moi olop etu baki saki dera dise, etu la kotha hi ase. Thank you. Etia moi etu kile koi ase koile, baba toh 60 years hoise. Tai age te bi koise, tai ena garbage khan uthai na ena dukh kura toh bacha khan charjon kina palibo, etu la tension te tai ena kuri ase. Toh moi la hisab para baba ke ena ekta rasta moikhan milai na bonai le kineka. Etia moikhan age te kura nishina poisa he tai ke hand over nokuri na, olop solop hoileo kun bi contribute kuribo pare, contribute kuri na, food stall khan nishina, nohoile dukan khan nishina khuli na etu business, daily basis te business run kuribole ena kuri dile tai source of income tu etu hobo naki? Jodi tai ke bimar hoise, tai achanak te ki ki hoise koile bacha khan bi handle kuribo paribole ase. Moi la bhabna etu ekta thaka para koa la ase. Kile koile eta main concern tu bacha khan ase. Bacha khan tinta ase, maiki tinta na, aro mota ekta ase na. Hoi. Mota ekta toh manu khan sai dise, tinta maiki bacha ase. Jodi tai ke ki ki hoi jaise koile toh, tai already video te koise, tai la kokai bhai bhoni khan bi alag alag hoina nijor nijor life te dukh kuri ase koise. Tai nijor bi aro eman dukh te ase. To etia achanak te ena ki ki hoise koile toh, tai la kokai bhai bhoni khan bi tai la bacha khan te madad kuribo naparibo ena khan dise. Tai ke ki ki hoise koile bacha khan toh ekdam toh taikhan la dunia toh andhera ahi ja nishina. Tinta bacha khan karne moi etu bhabna kuri na huda la ase. Tui bi ki koi? Etu bacha khan tinta te loina apni bi ki concern ase? Ki bhabna kuri ase? Ei, dukh tu bishi ahi jai. Education dibole mon jai, hoile bi napara bi hoi jai na. Taikhan laga khurcha bishi hoi jai, aro ama nishina sabole napare, bura hoi jaba, taikhan laga dress kuribo napare, bishi mon dukh te thakibo, kobole napare laga. Apni ini etu carpet chotai na, etu khan puisa khan olop saving kuri na ase. Chansi nai, etia dekhai dia na, bacha ase, etu upai nathaka, saving nai. Chance nai, ena na. Moi na ulaile khabole naparo je. Moi khan etu kobole bi bia ase. Aji bi moi khan gali adi lagai ase. Eneka dukh bi log pai jai na. Jol tu thaki jai hoile sabji bi eku bi nathaka eneka bi log pai. Dukh bishi ahi jai. Etu para ama thaki jai hoile ekta risk ase. Tai khan para sa bisna moi kam te jabo pare. Phujor te uthibo tai khan ke sabo napare. Ekdum moi mon dukh te thake. Aro moi la life tu guarantee nai. Etu moi budmas howa para moi gao tu miya nai ase, ketia moribo guarantee nai. Etu bacha khan logot bi koi. Jodi by chance moi mori jaile bi kun logot te jabo? Tui dada khan ghor te thaka manu khan logot te hoile upai kurina jai jabi koina. Etia dada kun bi nai. Moi la ghor manu para sabo koto chance nai. Etu mon dukh bishi thake. Etu para eni moi khan kha lua napai koine etu koa tu surum bi ase. Moi tu pabo naki koine etu koa laga bi ase. Hoile apni hudia para koa ase de. Ami khan bishi bhag mon dukh thake aro moi khan bhitor te etu jane. Moi khan etia pabo, etia bikri hobo, etia anibo, etia bikri hobo. Etu kunba time te pai hoile napa bi hoise. Saving kuribole napare. Aro moi khan etu para ekta chinta hoile phone kuri lobo koina napa para na chotu motu hoile harai jai. Aro ulta dukan te baiki mangibo lage, baiki bi sob jaga bi napai, eku kam nakura manu bi biswas nai, dukhiya manu howa para na. Etu eneka bi ulai jai. Hoi, baba la dukh toh sob manu huni ase. Etu dukh toh aji la dukh nohoi. Utu video viral nohoa ke la dukh ase. Etia etu video viral hoina tai ke modot kura ase, etu dukh toh same continue hoise. Etu time te toh, hoi, modot kura nai koise, koa nai, kura nai koa nohoi, kurise koise tai nije para bi. Nohoise koile etu modot toh enia, kina kobo, tai ekdam kiba ekta kuribo ena la type te modot pa nai koise. Toh, etia tai khan la YouTube channel ase, YouTube channel para bi olop earning kuribole paribole chance ekta ase, 14,000 subscriber ase, but problem toh ki ase, tai la bacha khan kun bi YouTube toh kina cholai, kina video upload kure, kina editing kure, kun bi najane. Etu bi ekta problem. Toh, etia moi la dimag te bishi dangor question ase, ki kurile hobo? Etu saina modot kuri dise koile bishi bhal. Aro baba, apni te question, jodi manu khan etu video sai thake, tui ke morom kurina modot kuribo koise koile toh, jodi poisa soisa modot kurise koile toh, apni khan ki kuri dile hobo? Moi chokra etu, moi tu surum bi ase, etu tai khan logot hoile bi, tai khan morom kurise koile Isor laga nam para na. Etu hosa bi morom kurise koile moi ke poisa soisa nadi kena na, chotu motu dukan hoile bi khuli kena, baba apni etu para running hoi jabi de koile etu hi bhal ase. Kile mane poisa pa tu hara jai. Aro bacha khan ke bi upai nathaka hoi jai, aro baki saki para ena hoi jai, etu para chotu motu hoile kuri jai, etu hi bhal hoile bi surum ase, etu kobole kam nai na. Etu kun bi video sai ase, moi la subscriber, viewers khan kiman ase? Moi ekta barcode last te apni khan te barcode, ekta barcode last te dali dibo. Tai la, tai toh sorom lagi koise, nohoile moi sorom nai. Etu jor kura nohoi, ki kura nohoi, manu ke help kuribo wala ase. Moi la suku para dikhise, aro tai la struggle kura moi feel kuribo pare. Apni khan misa ase koile, ahina nije feel kuri. Moi la end para toh eku napare. Apni la osor te tai la dukh ani dise, etu hi moi la modot ase. Baki apni khan para modot kuro nokuro, apni la khushi ase. Moi toh etu hi ase, tai koise, jodi ena modot paise koile toh dukan ekta hoile khuli dise koile, ena bhal ase. Toh etu nishina moi bi jodi apni khan para modot kurise koile tai ke poisa te nohoi na, chutu hoile pan dukan nohoise koile food stall, ajikali toh food stall toh bishi bhal para chole, chana mix aro etu pani puri ena la type la food stall khan chutu ena khuli dise koile tai bi daily basis te kam kurina earn kuribo pare. Aro jodi tai ke ki ki hoise koile bi tai la bacha khan bi etu te kam kurina earn kuribo paribo la, earn kuribo paribo. Toh ena la line te bhal kam kuri dibo. Jodi apni khan para modot kurise koile, apni khan para modot kura nai kurise koile, moi bi eku kuribo naparo. tai la dukh toh enai dukh hoina jai jabo. Etu he ase. Kun manu age te ahina modot kuribole mon ase, moi ekdam genuinely modot kuribo mon ase. Age te modot kuri dia manu khan te thank you so much. Apni khan age te modot kura para bi tai mehnat kuri dia, kuri thaka la alop time toh aram toh paise. But still tai aro same track te ghurai na dukh pai na ase. Tai la dukh kun te share nokuri, dukh share kuri khotom nohoi. Ena ase. Moi toh kina bi nokoi. Apni khan biswas nokurile ahina log kuribi. Dukh toh sob manu la ase, nohoile bi tai toh age matter kore. Age 60 hoise. Bacha khan ekdam chutu chutu ase. Class 5, 6 te ase. Aro khandan manu, etu manu para ena modot kuribo, etu manu para ena khara kuri dibo koa bi nai. Toh tai la tension toh bishi dangor ase. Baki apni khan la hath te ase. Apni khan para morom kuri na, moikhan help kuribo de. Ena hoina kiman manu para bi help kuribole age te ahe. Etu help kura la poisa te apni khan dise koile toh, tai bi koise, hath te dise koile, poisa hath te dise koile eku kam nacholibo. Aro kha lua dise koile etia khabo, etia khotom ase, ena ase. Toh moi la bhabna toh etu ase. Ami khan apni khan para help kurise koile ami khan sob mili na food stall nishina nohoile dukan nishina daily basis te kamai na khabole etu rasta he ami khan kuri dibo, etu bhabna ase. Aro apni khan para help kurise koile moi la end para para tak Dimapur te bhal location bisari na etu establish kuri dibo. Moi toh etu he bhabna ase. Tai toh age te bi alop charity type la video banaise, ena hoina tai toh etu khan, ena khan kobole toh tai toh sorom ase koina apni khan te bi koina ase. Hoile bi moi la side para koa la ase, tai la dukh dikhi na. Baki apni khan la khushi ase, modot kuro nokuro. Ami duijon toh ekta ekta la dukh bi bishi janise. Etia baki ami khan la audience khan, subscriber khan, aro moi jun ke sa khan para janibo na nai. Etu he ase, tai khan jani na moi jun duita te modot kuribo koina age te ahile toh bishi bhal kotha, apni khan bi rasta khulibo na. Aro moi para ena video bona apni khan bi bishi modot hoi jabo. Ena age te ahina manu para modot kurise koile. Etia toh aji din toh moi jun eman dukh hoina kam kurise. Tui bi bishi dukh paise, moi bi bishi dukh paise. Nohoise koile apni aro time dina moi jun bohi na kotha koise. Bishi khushi paise baba. Apni ke eku toh dibole para nai. Nohoile bi apni time dia aro apni la dukh share kura, etu he bishi dangor kotha ase. Apni eku kobole mon ase? Thik ase, moi bishi khushi paise. Iman ganda jaga, boka thaka jaga, dustbin dia banai ase, proof paise. Etu dikhai kena modot pabole dibo karne koa laga nai. Hoile bi Naga manu bi kunba ami khan laga life nishina log paile ena kam kurina khabi koina proof ekta bi ase. Aro apuni iman young hoi kena iman jeep chutu te bi iman tak involve kura tu Isor apuni ke blessing hobo dibi. Oh, hosa ase, tai ekta point te kotha koise, moikhan etu dustbin te jai na ena kura toh, etu khan morom hoina dibole dibi koina, ena dustbin te jai na ena. Moi toh asol toh tai la reality tai dukh kura, moi feel kuribole kura ase. Tu bishi bia ase, bishi bia ase, kobole napara la ase. Apni khan moi misa ase bole, ghor osor te ena garbage phela jaga thakile, eni jai na bi khara, uff, ulti olai. Moi toh dui bar tin bar olop pa ulti anai. Ki koi thakise apni continue. Etu dikha dikhi na modot pabole karne acting kura nahoi. But Naga manu bi upai nathaka ami nishina life log pale. Kunba ghor manu hara jai, kunba homeless hoi jale, etu hoile bi kam kurile life thakibo pare koa laga. Kunba sa manu hoile mon change hobo naki, etu kotha ase. Etu dikhai kena ama khan modot pabole la kotha bi nai. Hoile bi aro bi duita kotha. Moi la chokra apuna iman tak jeep, iman tak ganda jaga te, buka enika thaka jaga te ahi kena, apuni nijor practical para dikha dia tu, apuni bi para manu ase de. Bible te koise, juan chokra time te, apuni ke manu sob manu respect kobole dibi koise. Manu para chi kobole nadibi, khing lagibo nadibi koise. Hoile bi apuni tu first young. ekdam younger YouTuber ase. Apuni mane moi logote involve kurina letera jaga bi aha toh Isor blessing pabo de. Etu para apuni bi Isor ke thuri ke nathakibi. Dunia manu para khing lagi na philale bi dui Isor logote bhoi kuri thakise koile bachibo, bachibo. Baba laga life James hisab te eko ase. Etu para etu bhal kam kuribi de koine etu duita kotha janai di ase. Tinta kotha. Yate sa manu ami ki misa koa moi laga mon dukh tu bishi thake. Hobole napara laga ami moi ke jana manu kunba moi laga history jana manu tu moi ke saile suku pani bi giribo pare. Najana manu hoile eku halka nishina bhabibo pare. Hoile bi apuni khan kun manu para sai ase, sob opor te ami khan laga life nishina log napabo nimite, moi khan laga ghor bhitor te temptation nahibo nimite, ghor bhitor te dukh nahibo nimite, prarthana hi strong thakibi de, koina moi la chokra viewers apni sob opor te koi di ase. Moi bi napungjia manu ase, papi manu ase, hoile bi apni khan ke sob ke prarthana te modot di thakibo, prarthana te strong baji kuri dibi de, koina etu janai di ase. Thank you. Bishi khushi kotha. Apni para ena kotha kuri dia aro bishi khushi paise. Aro apni ke bi Isu para etia kiman dukh thakile bi bimar simar nohoi na bhal para apni bi Isu para bless kuri dise koile etu hi aro bishi blessing ase. Moi etu hi bhabna kure. Aro Isu bi apni ke dangor blessing dibi, moi enai wish kuribo. Moi la end para eku dibo napare. Moi la end para ki ase, moi la mon sapha hua aro apni la dukh manu ke share kuri dia. Aro etu dukh dikhi na manu para modot kuribo koina moi jun ke modot kurise koile etu hi moi jun khan ni aro tui khan ni modot hobo. Moi etu biswas kuri ase. Kobole eku nai. Dukh toh koile khotom nahobo. Etu para aji next video te log kuribole ase. Etu log kuri dibo nokuri dibo etu apni khan la hath te ase. Log kuri dibo koise koile apni khan age te ahina modot kurise koile moikhan, baba toh, baba khan etu bhal kam kuri dise, baba toh ena kuri ase de, baba toh life save hoise de. Ena kurina next video te toh ena kurina ahibo. Nohoina eku modot sodot napaise aro eku kiba nai koile etu video toh moi aro nabanabo. Etu video etu te khotom hobo. Next te tai kiman bi dukh hoile bi moi, oi, kene ase, ki ase, koina toh log kuribo, nohoile video aro nabanabo. Anyway, thank you so much. Kun bi moi la video sai ase, sob manu God bless. Aro morom para baba la channel te jaina bi subscribe kuri dibi. Aro kun individual around like a United Village te thaki ase, baba dikhile morom kuribi, taike support kuribi, taike morom kuribi, dibi. Moi sob manu ke etu kobo through moi la video. Aji baba logote log kura toh bishi mon te ekdam helai dia nishina ena bi lagise. Aro tai kam kura jaga te jaina kam kura bi eman sosta kam nai. Etu moi feel kura para moi para bhal pa jane. Anyway, etu video etu te khotom kuribo. Aji karne imane hobo. Sob manu ke thank you so much. Kun sai ase, sai na sabi, subscribe kuri dibi. Bye bye. De, baba. Thank you de. Thank you so much de. Okay.